Pamiarsa, kahanan kramane ngantre antuk nyairang wantuan uang Hari Raya Galungan magenah ring Bank Pembangunan Daerah Bali. Kramane marasa bagia mawinan sampun ngantosang pisan antuk polih giliran. Wusan nerima gatra wantuan uang Hari Raya umat Hindu antuk magalung majeng krama sane madue KTP Badung, pramangkin kramane langsung nuju Bank Pembangunan Daerah Bali sane nampek utawi langsung narik jinah inucap anggen magalung, kapanggih krama sane dados penerima wantuan ngantosang giliran. Silih tunggil penerima wantuan Setiawati saking Abian Base Badung marasa angayu bagia pisan santukan wantuan sane kaicen Pemkab Badung antuk 2 yuta rupiah sida kanggen numbas sarana upacara nyanggra Galungan. Sakewanten, ipun kuciwa mawinan jinah inucap durung sida matarik, mawinan wenten gangguan teknis. Antuk punika, selanturnyane dane mapindah ngrereh ATM ring genah tiosan. Masih uang. Kadang-kadang. Tapi dia cek saldo udah masuk. Udah masuk, nggih. Tapi dia ngambil 1,9 nggak boleh, 1 juta nggak bisa. Nggih, kendala nih kan, ya. Agus Diatmika, Bali TV.